সকলো ৰাইজলৈ নমস্কাৰ। ছ'চিয়েল মাধ্যমৰ যোগেদি আপোনালোকক জনাইছোঁ যে শ্ৰীমতী নয়নমণি পায়েং, গাঁও 2 নং ফাটিয়া, ডাকঘৰ কাইথং, জিলা ধেমাজি, তাই যোৱা 13/4/2019 তাৰিখৰ পৰা ঘৰৰ পৰা নিৰুদ্দেশ হৈ গৈছে। গতিকে সেইজনী ছোৱালীক যদি আপোনালোকে ক'ৰবাত দেখা পায়, তেতিয়াহ'লে প্লিজ ওপৰত দিয়া নাম্বাৰটোৰ পৰা যোগাযোগ কৰি জনাই দিব। ধন্যবাদ। আৰু লগতে এজনী ছোৱালীৰ নিজ মাতৃৰ মুখৰ পৰা কিছুমান তথ্য জানি লওক। School gínam légangé ngo tuition do idog tobím. Odokké angrupé sin bím ngo jurima. Bím ngo ma isap pak bibohar na ngo lusu tagai rém sin bí tatkin toma. Nggolai dura go manam duga nangku. Nok lega ngo kapké sin jisu ko maru bodonam tina katukuma. Ungku si ngo kakuma bi. Nok babu si nukum je kama opit tuna nok lega ngo sahi si kulu babu lakuna magonye. Nok nggolai dura go gana. Nok lega ngo si petur kumaru donam tina kakuma. Manam nok nggolai dura go gatuku. Babu mobile na number na mo kosto gena. Ngayo phone ko nute ko nggolai dura ko baba na ara guruk sute ko te ko. Ngo guruk su ko no. Nggolai ko mursun dura ko no gana. Ngo phone na pa sute ko ngo manam no guruk suye ko. Nggolai dura ko sino. Ngo me me pa na sino ko ter buda. Manamo, terano, bola yera kongga nangkua. Aku kapké tungki ebo, moi kapké tungki ebo. Api nam dong aku ma, watin tung aku ma bo, nok babu no matulo. Ukum sa aku ma bo, no ma bo, ma bo na gunye. Nggolai no dura ko te kuka, ganang kuka. Kangana apa? Atore. Atore. Dauran no, pipi no lo. Laki laki nye binam ka.